Tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Mamati ak iti Diyos Ama, manakabalin amin. Anamaraswa ti langit ken daga. Mamatak met ken Isu Kristo, abubugtong anak na ken apo tayo. At imaot terami ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Virgen. Nagtutuok ti panagturay ni Poncio Pilato. Nailansa ti krus na tayket na itanem. Imulog tayo nagitinatay. Nagungar ti may katlong aldaw. Imulit sa dilangit kat situtugaw ti makanawan ti Diyos Ama manakabalin amin. Agapunto sa diyang nga maupumo kadagisibiyag ken kadagitinatay. Mamatak met Espiritu Santo. Patyat met Santa Iglesia Katolika. Ti pinagririnanog ti Jesus Santos. Ti panagungaraw ti basbasol. Ti panatumit panagungar ti bagi ken biag agnanayon. Amami ngatat sa dilangit madaydayaw kumatinagan mo. Dumtang kumat pagariam matungpal kumat na kamatoy dagakas sa dilangit. Itdem kada kantel daw ito'y ti kanen mi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi akas met pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isala ka nakamket ti dakes. Ave Maria, napno ko ti grasya na ako Diyos sa datan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na ako Diyos sa datan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na ako Diyos sa datan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itakin inton oras ti papatay mi. Gloria ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kasi di po nga na kastamit itakin itagnanayon nga awan ti inggana. Dagiti misteryo tayo panunutan ni sa dagiti misteryo analadingit. Kato muna dahil di panagkarkaradag na po tayo sa Kristo ken panaglingit na ti dara dya minuyungan di si Mani. Amami nga dat sa dilangit madaydayaw kumatinagan mo dumteng kumatpagariam matungpal kumatnagan mo to'y tagakas sa dilangit. Itdem kada kantel daw ito'y ti kanen mi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem nagiti basol mi akas met pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog isala ka nakamket ti dakes. Ave Maria, napno ko ti grasya na ako Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na ako Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na ako Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na ako Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na ako Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na ako Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na ako Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae
nen kasatan metibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itakin inton oras ti papatay niya. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat nen kasatan karita amin na babae, nen kasatan metibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itakin inton oras ti papatay niya. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat nen kasatan karita amin na babae, nen kasatan metibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay niya. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat nen kasatan karita amin na babae, nen kasatan metibungot siyan mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay niya. Gloria ti Ama, kanta Anak, kanta Espiritu Santo. Kasi di po nga na kastamit itakin intag na nayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanan nagitibas basol mi, ispala na kam ti apoy sa di infierno. Iturong mo amin ang kararwat sa dilangit, nang nangrunat makasapol unay ikaasim. Ti may kadwa na ladingit na misteryo, di pa nakasaplit-saplit apo tayo so Kristo, ay sirarakad ti munmun asingit. Amami nga adat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo, dito'y dagakas sa dilangit. Ikden kadakamtal daw ito iti kananit patinayon ngal daw pakawanan ti basol mi akas met pamakawan mi kadigiti nakabasol kada kami di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog isala ka nakamketan nga dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan ka nagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan ka nagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itaken tong oras si papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itaken tong oras si papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan ka dagiti amin a babae,
nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria ti Diyos Ama, ti Anak, and ti Espiritu Santo. Gloria Santa Maria nga na ti Diyos, kakasida kami ama nagbasol. Itakin ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di pumanay, kas tanto metag na nayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawalan na iti basbasol mi, ispala na kamtapoy sa dinferno. Iturong mo amin ang kararawat sa dilangit, nang nangrunat na kasapol unay ti kaasim. Ti may katlaw na lading ito misteryo, dahil pa nakabalangat na patuyo sa Kristo, kadagiti naturumamis asisiit. Amami, ngadat sa dilangit, madaydayaw ko matinagan mo, dunteng ko matipagaryam, matungpal ko matnakan mo, ti dagaakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw ito'y ti kanin mi ti patinayon aldaw. Pakawanem nagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan na kam ket ti dakes. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae, na yung kasatan na tibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay niyo. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae, na yung kasatan na tibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay niyo. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae, na yung kasatan na tibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae, na yung kasatan na tibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae, na yung kasatan na tibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae, na yung kasatan na tibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae, na yung kasatan na tibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae, na yung kasatan na tibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae, na yung kasatan na tibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae, na yung kasatan na tibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Gloria te Ama, kanta na kanti Espiritu Santo. Kasi di po nga na ikastamit itaken inti agnanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanam nagitibas basol mi, ispala na kam ti apoy sa infierno. Iturong mo amin ang kararawat sa dilangit, nang nangrunat ng kasapol unay ti kaasin. Iti may kapat analading iti misteryo, dahil di pa nagbaklay na po sa Kristo, tingkat dagsa na krus nga turong ti bantay Kalbaryo. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw ko matinagan mo, dumteng ko mati pagaryam,
matungpal ko matinakem mo dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakam taldaw ito iti kanan mit patinayon nga aldaw pakawanan ti basol mi akas met pamakawan mi kadigiti na kabasol kada kami di na kamet baybayan nga manok ti sulisog isala ka na kamket aming adakas. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikatin inggasatan ka dagiti amin na babae, na inggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikatin inggasatan ka dagiti amin na babae, na inggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikatin inggasatan ka dagiti amin na babae, na inggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ang managbasol, itaken ton oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikatin inggasatan ka dagiti amin na babae, na inggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami ang managbasol, itaken ton oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikatin inggasatan ka dagiti amin na babae, na inggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikatin inggasatan ka dagiti amin na babae, inggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikatin inggasatan ka dagiti amin na babae, na inggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikatin inggasatan ka dagiti amin na babae, na inggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikatin inggasatan ka dagiti amin na babae, na inggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikatin inggasatan ka dagiti amin na babae, na inggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas ti po nga na kastanto metag nanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanan ti basbasol mi, ispalan na kam ti apoy sa infierno. Iturong mo amin ang kararawat sa dilangit, nang ronat makasapol unay ti kasim. Ti may kalami kan maudi an alading iti misteryo, hindi na dawal apan na kailan sa akin ipapatay na apo to Kristo, ti poon ti kayo a krus. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kung matinagan mo, dongteng kung matipagaryam, matungpal kung matnakan mo ti dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw, ito iti kanen mi ti patinayon ng aldaw. Pakawanem nagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di na kamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan na kam ket ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka na kita amin na babae, na yung kasatan na tibungot siya manapo may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka na kita amin na babae, na yung kasatan matibungot siya manapo may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka.
sikat na yung kasatan karigiti amin na babae, na yung kasatan metibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngayon at Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan karigiti amin na babae, na yung kasatan metibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngayon at Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan karigiti amin na babae, na yung kasatan metibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngayon at Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan karigiti amin na babae, na yung kasatan metibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngayon at Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan karigiti amin na babae, na yung kasatan metibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngayon at Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan karigiti amin na babae, na yung kasatan metibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngayon at Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan karigiti amin na babae, na yung kasatan metibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngayon at Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan karigiti amin na babae, na yung kasatan metibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngayon at Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Gloria ti Ama, kanta Anak, kanta Espiritu Santo. Kasi di po nga na kastamit itaken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanan na iti basbasol mi, ispala na kam tapoy sa di infierno, iturong mo amin ang kararawat sa di langit, nang nangrunat makasapol unay ti kaasim. Salve Reina, inati kaasi, biag sangit kininanamami, salve si katikaragan mi, da kami napagtalong anak na Eva, agpapakasi kam kan ka sumasanek nagsangsangit dito'y daga pagluluan. Ala ko makatalik ni talyan mo kada kamagtamatam umanang asi, katintun malpas dati pamagtalaw, ipakitam to kada kami ni Jesus, abin dito nga buong at tiyan mo. O manangasi, o manakem, unasanit mo na Virgen Santa Maria, ikakaasi na kami Santa ngayon natin Diyos. Tapno may kari kami, kadigiin karkari ni Apo mo Jesucristo, nga anak mo ken Apo mi. Kumararag tayo, O Diyos, babayan ti panagbiag, ipapatay ken panagungar ti bubugtong nga anak mo. Ingun ko danda kami kadigiti bununat agnanayon apanakaisalakan. Ipaay mo kadi Apo tababayan ti panangpanpanunot mi. Kadigiti misteryo na santuan unang rosaryo na Apo Virgen Santa Maria. Tuladan mi digiti linaon na. Ket magudod mi digiti inkarida. Kapumetlaeng ken Kristo nga Apo mi. Amen. Daydayawan tayo itinagan ti Ama, Anak ng Espiritu Santo. Amen.
sa ken kapya, panagyaman ti ama, ti ayat ken imbag na. Atentay amin na sakit tinaken, ni Jesus ti suruten tay amin na maysa. Intay amin ikanta, ragsaken kapya, pagyamanan ti ama, ti ayat ken imbag na. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kumakada kayo. Kasta kumamit ken ka. Iraman tayo, ti kararag tayo ti pagyaman, ni Ana Anaban, ken ti pamilya na, kastamot da Mr. and Mrs. Jose Valdez. Ti Diyos tartarigagayan na nga agbyag tayo, nadalos nga maikamang ken kuana, maikamayat ken kuana, ken ti pagayatan na, tarigagayan tayo ti agbyag analinteg. Tapno maikarita nga orda makiranot iti dayto na santuan ay misteryo bigbigan tayo dagiti basbasol tayo kat pagbabawian tayo ida. Sikaan na ibaon tapno paimbagam dagiti puso nga agbabawi apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Sika nga imay tapno ayabam dagiti managbasol Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na Sika kami. si tutugaw iti makannawan ti ama tapno ibabaet na kami apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na Kaasyan kami. na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo. Man nakabalin kat agnanayon a Diyos, sikat imang ituray ti langit ken daga, timudem kad asi-aasi dagiti dawdawat mi, ket itdem ti kapya kadagiti aldaw mi, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos. Iso magipagbiag ken magipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon, nga awan ti hinggana. Amen. Ti maibasa na daw iti umunang ang libro ni Samuel. Nangitugot ni Saul iti 3,000 ang napili ang manakigubaat iti Israel. Ket napanda binirok ni David, ken dagiti tattao na iti dayaen ti kabatuan, dagiti atap pakalding. Dimteng iti maysa a kuweba ang asideg iti sumagmamano a pagapapunan ti karnero, iti igid ti dalan, ket simrek tapno mapan umigid. Naira na aday ito iti rukib a paglemlemengan ni Daniel, ken dagiti tattao na. Daytoyan ti gundaway mo, kinuna dagiti tattao na. Inyawaten ti Apo ti kabusor mo, iti panakabalin mo kas in karina. Ket mabalin mo nga aramiden ken kuana ti anyaman akayat mo. Nagararudok ni David anapan iti ayan ni Saul, ket nangragas iti gayadan ti kagay ni Saul, adinadlaw ni Saul. Ngem kalpasan na, nariribok ti konsensya ni David, ket kinunana kadagiti tattao na. Yat adayo kumati Apo adangrak ti Apok, a pinili akas ari. Jak mabalin adangran, agsipud ta iso ti ari a pinili ti Apo. Naallo ko'y nga rod ni David dagiti tattao na, adi dadarupen ni Saul. Timakder ni Saul, rimuar iti rukib sa pimanaw. Si marnumet a rimuar ni David ket inawagan na. Natanok nga ari, timalyaw ni Saul. Nagkurno ni David ket nagrukbab iti ari sa nakinuna. Apay nga ipagaruk mo dagiti apay nga ipangag mo dagiti tattao na agkunkuna akayat kaapatayen. Itang aldaw, mismo asikati nakakita, nga inyawat na kati Apo iti panakabalin ko, di tauneg ti rukib. Adda dagiti nagkuna kanyak apatayen ka, ngem na asyan naken ka, ket imbaga ka dakwada, apulos asaan ka adangran. Agsipud ta si kati ari a pinili ti Apo.
Kitaem, Ama. Kitaem da ito igigamak agayanan ti kagay mo. Nalaka ko mo a pinapatay, panangpatay ko ken ka, ngem rinagas ko laeng daytoy. Daytoy kumat nga may paneknek, nga awan ti panggep ko amang sukir, ken mangranggas ken ka. Uray nung awan ti naramid ko adakes ken ka, kaskas ding ano pennak, tapno patayen nak. Iket din kumati apo no siya sino kadata tinagbidot. Sapay kumata dosaen nakagapu ititignay mo ang maibusor kanyak. Tapulos adi kadangran. Amom ti pagsasao, dakes ti padaot din ti dakes. Ket saan ka agarod aranggasan. Kitaem ti panggep apatayen ti ari ti Israel. Kitaem ti ano penna. May saan na tayo nga aso, may sa atimel. Ninto apo ti mangukom ken mangedeng, no sino kadata ti nagbidot. Kitain na kumaday tuy abanag, salak ni banak, ket isalakan nak iti panakabalin mo. Idi malpas nga agsao ni David, kinuna ni Saul. Pudno ka di asikaday ta anak ko a David, ket nagsangit ni Saul. Kalaspasan na kinunana ken ni David. Nalinteg ka idinto ang nagbiddutak. Naimbag ka launay kanyak, ngem dakes ti insubalit ko ken ka. Itangal daw, impakitam ti kinaimbag mo kanyak, agsipud adi nakpinatay, uray no inyawar nak ti apo iti panakabalin mo. Manmano ang mapasamak, ano matiliw ti may sa atao ti kabusor na, palabusan na metlaeng nga awan ti pakaan anuan na. Bendisyon na kumati apo, gapu iti impaay mo kanyak itangal daw. Ita, kapkap ni ka kun nga agari kanto iti Israel, ket natalged to ti pagarian, nito, iti panangituray mo. Ngem ikarim kumakanyak iti may itinagan ti apo, nga ispalem to dagitip kapututak, tapno saan ang mapukaw ang may mimpinsan, tinagan ko, ken tinagan ti familia. Ti sao ti apo. Kaasyanak o apo, wen kaasyanak. Kaasyanak o Diyos, wen kaasyanak, tasika ti pagkamangak, iti salinong nagiti payak mo sa lakniban nak, agingga ang makalabas amin apegad. Ti Diyos akangatuan isut asugak, ti Diyos amang ted iti amin akasapulak, sungbatan naktu manipud langit ket isalakan nak, parmekan nantu dagiti mangdarup kanyak, ipaay to ti Diyos ti dagbalbali yung ayat, ken kinapudno na kanyak. Ti kinatanok mo, O Diyos, rimbawan na ti langit, ket ti dayag mo, punuen na ti entero adaga. Tumukno sa dilangit ti dagbalbalyong ayat mo, dumanon ti kinapudnom iti tangatang. Itetiag nanayo na biyag. Alleluia, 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 alleluia. Addaken ka dagiti sawama ka, itetiag nanayo na biyag. Ti apod da kumakada kayo. Ti panakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. Simmang at ni Jesus iti katurturudan ket inayaban na dagiti kinayat na.
napandaken ko na ket pimili iti 12 ket 2 a dinutukan na nga apostoles akadwa na nga ken ibaon na amapan mangas kasaba inikkan na idati pan nakabalin amang paksyat kadagiti demonyo dagitoy dagiti 10 ket 2 pinili na ni Simon a pinanaganan na iti Pedro da Santiago ken Juan nga anak ni Zebedeo a pinanaganan na dagiti agkabsat iti Boanerges kayat na asawen anak ti Gurruod Andres, Felipe, Bartolome, Mateo, Tomas ni Santiago nga anak ni Alfeo, Tadeo, Simon a Patriota ken ni Judas Iscariote amang lipot ken Jesus. Ti Ebanghelyo ti Apo. Kuna tayo idikalman, narigat nga makastrek ti demonyo no ti tao ket agpampanunot ken agar-aramid ti nasayaat no kuna tayo nga kagura ti demonyo ti tao nga agaramid iti nasayaat katatamo daytoy ebanghelyo tayo kas napasamak ken ni David ken ni Saul nga gapo ti imon ni Saul imon ngamin daytoy nganya ti kunana gapo ta imbaga dagiti tattao nga adu ti napatay ni David adu ti napatay ni David gapo ti panangpatay na ken ni Goliath kay ibaga dagiti tattaon nga adu napatay na gapo ta iso kabuteng da ngam ni Saul agimunan ni Saul ngam amuda nga pinili ti Dios ni Saul nga iso ti ari ngam agim-imunan iso kayatnan nga patayen ni David iso nga ano pen na kada iti napasamak nakaturog ni Saul ijay uneg ti kuweba napandi David mabalin na patayen ngam remigis iti bado na kanya ti kunana ni David idi imbagaanan nga naalan na kuma dakes ti patauden ti dakes najayan ti kunana no dakes ti aramidem kayat nga sauen dakes meti awatem wenno rumwar adatay kong kunatayo nga love begets love respect begets respect numangted ka respeto automatic respetarin ta ka numangted ka ti ayat automatic nya naganan ayatin da kamet kay iso daytoy kunana dakes ti patauden ti dakes iso ngano dakes ti adda dakes na di kaunggan ti tao haan lang ti aglawlaw agraman tabagim agsakit ka kana gasem ta sa dakes nga sakit tinakam mo kag high blood ka di sa nga garapon to ta maintenance mo no dakes pa nagngiw-ngiwat mo di mo agmangmangon agkabik agis istorya ti sabalit ing obra nganda iso mati ko na daytoy iso nga rod ko na tayo di kalman iso sumrekan oray ni Apo Jesus inalan na giti adalan na nga ibaon na inikan na ti panakabalin nga mangpaksyat ti demonyo isa ko na tayo nga ulitin anya gamin ti demonyo no talaga ti pampanunutan tayo ka dini demonyo ati rumwar adda sweet na jibiyag tayo no adda madina jibiyag tayo talaga iso ati rumwar yung ti panagkit-kit ang tilubong ke al-alya. No nakakita ka ti nakapurodyo nagtisimba al-alya. Ngano ti panagkit-kit ang tilubong ke na Diyosan na da nakapurodyo nagtisimbaan Santa Maria kunamhaan. Go. So kas di mo na ti panagkit-kita yung lubong no dakes ti panagkit-kit am ti kakabsa mo dakes ti rumwar ngam no nasaya at ti panagkit-kit am ti kakabsa mo nasaya at meti rumwar ni tibirokam ka ala nagsingpet ala nagpakumbaba ala nagsaya at naggagat ni adal nagkamalian na angam nasaya at isuna ngam no tila makitkita mong kamadi automatic si kamot agbaling kamot nga madi ni judya iso nga dakes pagtaudan ti dakes agtaud ti dakes kas jemot laeng kas jemot ti demonyo nga kunatayo oray ni Apo Jesus imbaon na dagiti adalan tawa iti kultura da ke madia anya dagiti kultura nga napanalinabanan okay lang nga makikamalala ti lalaki haan ti babae no adda nakikamalalan ke bansagan dan tamatayen napatpateg ti aldaw ti panaginanangem ti panagayat iti tao anya dagiti kultura nga masapul nga makorek edi adda ni Apo Jesus katalaga nga imagine met oray ni Apo Santa Maria Guadalupe nga nagparang ijagay Mexico taapaya idaton da dagiti ubing nga papatayen para laeng iti Diyosen
masapol nga makorek day jay iso day nagpara kasi mo tibiyag tayo iso ano ti panagkit-kita tayo tilubong ka nasayaat so may nasayaat tilubong actually napintas tilubong ngam no dakas ti panagkit-kitam tilubong no daduma ka awan di lubong ti adadtoy hindi karon na ako no dakas ta panagpampanunot panaggargaraw aramid di ka dakas mo tabiyag mo naging gana nga dakas amin na demonyo amin nga makita mo dakas saan so kung makikita tayo ni Apo Isos nga amin nga nagyan kumati system tayo ko ni Apo Isos di nagsaya atin ngam narigat ay karkarigatan tayo sungarod ti awis na kumararag tayo kakabsatap na da tayo kanda giti adaton tayo makaayayo kuma iti Diyos ama aman nakabalin amin. Ket may paayo pa kay daydayawan ken pa kay gloryaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na dawatin mi Apo ta ipaay mo kuma tamasansan kami ket makapudno kami a mairanod iti daytoy a misteryo tangamin tunggal maaramid daytoy a sakripisyo maipaay dagiti bunga ti pannakaisalakan mi gapo ken Kristo nga Apo mi ti Apo adda kuma kada kayo itag-ayo dagita puspusoyo agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo pudnoon ay amay karikat rumbeng anong mikat pakaisalakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Diyos tasika gapo ita ayat mo pinarsom ti tao ita kinalinteg mo dinosam ti tao ita kaasim insalakan mo gapo ken Kristo nga Apo mi ket gapo ken kuana daydayawen dagiti angheles ta dayag mo agrokbab ken ka dagiti dominasyones agpagirgar iti saklang mo dagiti potestades dagiti langit ken dagiti nailangitan a birtudes agraman dagiti nagasat a serapines agdadanggay da amang itantanok ken ka iso adawatin mi nga ipalubos mo kuma nga itimpuyog mi met tinapakurang atimak mi kat konami Santo Santo ti Apo a Dios dagiti amin na parswa ti langit ken daga napnuda ti pakaidaydayawam hosana iti kangatuan madaydayaw ti umay itinagan ti Apo hosana pudnoon ay Apo abiig ka akina santo ket sika ti gubwayan ti amin akina santo dawatin mi nga rod ti paay mo ti espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu amay yawat to amay paay kada kayo Astamet akal pasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kahalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag isu ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak
Ti misteryo ti pamati. Bawan ni krus mo, kanin ka panagungar, inakamin salakan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyag, kan di kaalis ti panakaisalakan. Agyaman kamken ka, tayo paay mo, ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kamken ka. Dawatin mi apo, tada kami amakirano diti bagigan dara ni Kristo, pagkaykaysahan na kamkumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada po ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan kat parayrayom ti ayat na Diyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi ni David William nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi pimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awantem kadida iti sidong taranyag mapakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken naenggasatan na Berhen Maria ngay nati Dios. Ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka ditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada mangitantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kamanakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti enggana. Intay umararaw iti Ama, kadwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ama mi ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, domteng kumati pagarayam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdam kadakam tel daw ito'y, tikanen mi ti patinayon ngal daw, pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan, nga manugot ti sulisog. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya nga aggapo kanyak ti ted ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesia ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti enggana ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingo may kakanyak, ngem ti may salay nga sa umapaimbagton to'y kararo.
kumararag tayo. Apo, iburay mo kadkadakam ti Espiritu ti ayat mo, tapno da kami apinakan mo, iti maymay sa atinapay. Sangsang kamay sa kam kumamit ti panagserbi mi kan kagapukin Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos. Iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon, nga awan ti inggana. Ti iapod da kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasin din na santon ay misa intayon, iti ayat ken kapya ti Apo.